Lord, we want to hear your voice once again calling us with an answer ready to utter tonight. We want to sense your promptings and your call. Lord, search our hearts. We allow the Holy Spirit to manifest in this place tonight. And we are making ourselves available for your power and what you've prepared for us. Hallelujah. We praise you, Father. Lord, use the mouth of your servant tonight to proclaim your word. And may you ready each hearts tonight to change and to be transformed. We surrender. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise. Praise, praise, praise. Praise! Happy midweek, SOCA! May palakpakan ta anay hi Lord. Di ba, gab-i na liwat, so makurok-katurog na ba? Ayaw anay pagkaturog. Okay. Before we start, mga bugto, syempre gusto ko anay ig-invite para naman diri kita maingaturog. Tungod hini nga mga kaurason, mauran-uran pa gud, ano. So, hain an akon mga si-Zams, pakadi anay kamo. O, di ba may mga special production anay kita. Si Ate Grace, hi Ate Sarah, hain na, four. Diri na la. Waray, kulang, aran si Zams, hain na kamo. Hi Ate Grace. Hi, si Zizi Erica. Hi Ate Sarah, hi Ate Grace. Kana, tara. Okay, balitaw. May-ada ko ig-i-instruct ha ira, mga bugto, ano, before kita mag-start han aton passage. So, diri kamo, friend, kana. Si Zam Erica, bay, may-ada didi mga bag-o, tas diri pa hira nakilala ha iyo. Kana didi kamo. Okay. May-ada ako, mga bugto, ighuhuring ha ira na igsa-sound nira. So, pag ginyakan ko nga ig-sound ini, kamo an ma-detect kun ano iton hiya nga sound. Okay? So, malaksi la ini, didi kamo ha front. O, startan naton ni Ate Sarah. Kay Ate Sarah, true to life ini ha iya. Ready ka na ba? Adi anay kay may arad man pa ini. Para makauli na. So, magsa-sound hi Ate Sarah, tas tig-on niyo kun ano ini nga sound. Ready na ba? Ready. Okay, Ate Sarah, upaya. One, two, three. Meow. Meow. Ano? Tama ba adto, Ate Sarah? Tama. Okay, tama. Masayon la. Thank you so much, Ate Sarah. Ate Grace naman. Gusto ko ori Ate Grace. Adi naman hi Mami. Si Ate Erica. Sakto la ini kay paas-paas ka. Okay. So, hi Ate Erica naman. Sakto la ini upaya, ha? May-ada ini prize. Okay, ready na ba? Okay, voice number 2. Wow! Wow! Sisay pagpapirdi. Baby. Waray, si Zam. Wow! Yana la ako bumati hin baby nga sugad hito, anta. Okay, last but not the least. Hoy, kadadati naton mga audience. Maaram hira kun ano an mga sound. Dali naman! Ano an sound han in love kan Lord? Sure ka? Pwede, uy, pagpapirdi, sis. Okay, adi ni ate. Voice number 3. So, dapat datihon niyo kay Ate Grace diri sure kun ano nga sound. Sige, one, two, three. Ay, siya na ini, ah. Roar! Ano it utro, Ate Grace? Ano adto? Uy, ano sana, di ba? Ano nga sound? Lion. Wow, roar, roar. Okay, palakpakan naton an aton mga sizoms yana nga gab-i. Di ba? Masayon la adto. Balitaw, nagmamata na ba? Amen, amen. So, napansin niyo, hano, we are so familiar han mga voices or mga tunog nga sugad hiton. Maaram kita kon may-ada cat ha iyo balay, kon may-ada mga dogs. Ano daw an sound han fish? Waray kami sound ha balay. Or ano pan mga sound na maaram kamo? Mga animal sounds, or an sound, or an boses han iyo mga kapamilya. Di ba, maaram ka na an boses han imo mama kon naulpot na hiya ha ira. So, what if may magpakiana imo? Nase-sense mo ba, bugto, kon ano nga klase an voice na may-ada hi Lord? Medyo makuri-kuri. Kikitaon naton ito hiya tonight because we are so familiar with all the voices nga aton nababatian. The question is, nababatian mo ba an boses ni Lord? Nagintatawag ka. Asya iton aton na-answeran. An aton po theme yana nga gab-i is entitled, Answering God's Call, ha 1 Samuel 3, verses 1 to 10. I'll be reading from the New International Version. So, kon aada na po kamo, pwede dudurungan kita magbasa. Okay, 1 Samuel 3, verses 1 to 10. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was rare. There were not many visions. One night, Eli, whose eyes were becoming so weak that he could barely see, was lying down in his usual place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the house of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli and said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call, go back and lie down." So he went and lay down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." "My son," Eli said, "I did not call. Go back and lie down." Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. Verse 8, a third time the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." Then Eli realized that the Lord was calling the boy. So Eli told Samuel, "Go and lie down, and if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" So Samuel went and lay down in his place. The Lord came and stood there, calling as at the other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." May the Lord bless the reading of his word. Okay. Ready na po ba kita han message ni Lord tonight? Amen. Okay. Last time, ano, an akon preaching, I talk about han silence ni Lord, han time nira Abraham ngan Sarah. Amen ba? Now, the question is, bugto, an reason kay ano nagin silent hi Lord during those times is because nag-una hira han promise ni Lord. Hira naghimo han ira own ways. That is why waray na hi Lord, or nagin silent hi Lord after what that happened. So, pira ka years an naglumipas bago i-reiterate ni Lord an iya promise utro kan Abraham, na an iya promised son kan Isaac. Now, right now, bugto, we will talk again about kapag nagigin silent hi Lord. Na-experience mo na po ba iton? We have seasons, hano, nga tinatawag naton nga dry season ha aton life. Karuyag sidngon, may mga times na diri mo naaabat hi Lord. But the question is, kapag nag-uuna ka ngani ha promise ni Lord, nagigin silent hiya. Are there other factors tonight na may magkakamay-ada kita reason kun kay ano, kasabot mo, season la, pero may reason ngayan kun kay ano nagigin silent hi Lord, aside han pag-una han iya promise? So, asya ito bugto an aton ig-i-examine ngan igre-reveal tonight. Our passage, ano, talks about Samuel, hi Prophet Samuel. Ngan natagan ko gihapon ini hiya background before. So again, hi Samuel hano, iya mama hi Hannah, an iya papa naman hi Elkanah. Again, hi Hannah, as we recall, hano, Hannah who had been barren is given a child. And hin-o ito nga child? It was Samuel. She has her long-awaited child, and thus as she promised. Again, hi Hannah, barren hiya. And when the Lord remembered her, nga nagkaanak hiya, gin-offer or gin-dedicate niya an iya anak ha service kan Lord. So, hi Samuel, hano, she gives the child to the Lord. So, after niya ig-wean hi Samuel, didto na hiya under han care ni Eli. So, niyan makikilala naton, hin-o nga ba ini nga Eli? Kikilalanon naton bugto kun hira hin-o ini nga mga character. Now, ha verse 1, "The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was rare. There were not many vision." Again, I want you to note the word bugto, "The Lord was rare." Now, the word of the Lord was rare in those days. Kay ano daw la? An Book of Samuel bugto, ginsusundan hiya han Book of Judges. May-ada pa Ruth an Book of Judges. Pero during those times, hano, the Lord's voice or the word of the Lord was rare because of the hardness of heart han mga Israelites. At the same time, han ira repeated sinfulness kan Lord. So, during those times, ano, kun babasahon niyo an Book of Judges, paulit-ulit la didto an cycle. Magre-repent kan Lord, igsi-save ni Lord, magre-rise up prophet, then mabagsak na liwat. So, during those moments, bugto, everyone did as he saw fit. So, imagine na la, an usa nga nation nga kada right nira, ginhihimo nira. Waray law hira nga ginsusunod. So, kun ano an right ha imo, hihimuon mo. So, imagine kun gaano ito kasamok, sugad iton bugto kasamok han time han Judges. And right now, nasiring didi ha aton passage, "In those days, the word of the Lord was rare." So again, may-ada kita two reasons here kay ano nagin rare an word ni Lord. Number one, an hardness han ira heart, an ira repeated sinfulness. And another thing, makikita naton that may-ada corruption of the spiritual leadership or corrupted priesthood. So, niyan may babaroan naton an usa. Well, let's focus more on kay ano daw la may tinatawag nga nagin rare or nagin silent hi Lord tungod han hardness or repeated sinfulness han mga Israelites. God's silence is often a form of divine judgment ha Old Testament. Di ba ngani, kadadamo didto nga mga passages an imo mababasa kun kay ano nagigin silent hi Lord, naabot anay pira ka years bago hiya nagyayakan utro, bago hiya may-ada ginhahatag nga revelation utro. So, God has withdrawn himself from his people for a season. May mga season hi Lord nga nagigin silent talaga hiya. But the reason why nagigin silent hiya, it's not because na diri la hiya makiyakan ha imo. It's not because gusto la ni Lord nga diri ko gusto ko ikaw yaknan yana. No, bugto. May rason kay ano hi Lord nagigin silent ha aton. You know, gusto mo mahibaroan kun ano? He no longer communicated with them. Ano daw la an reason? He no longer communicated with them because they did not listen to him. That is the reason, bugto, kay ano nagigin silent hi Lord ha imo. It's not because trip la ni Lord. It's not because gusto la ni Lord. It's because diri ka man talaga namamati. Amen ba? The problem here, bugto, the problem of the Israelites sadto nga mga panahon is not God. It's not about God. Iton ngani nga, we always abuse God's grace. Iton ngani nga, nasanay hira nga kapag mag-repent hira, papamatian hira ni Lord. Mag-rise up hi Lord hin prophet, igsi-save hira. And then mabalik na liwat, mangangalimot na liwat hira an goodness ni Lord. The same is true with us. Nagigin silent hi Lord ha aton because diri ka namamati. Diri kita namabati. We abuse God's grace na kapag ngani gin-save ka yana ni Lord, pwede ka pa man niya ig-save other time kun hihimuon mo la anay an imo gusto. Magfa-follow kita yana, tapos magfi-fail la anay kita, pag bumalik kita, okay utro kan Lord. Di ba? Sugad ito an aton nature. Sugad ito an notion naton. But the reality is, if we are willing to listen, He is more than willing to speak. That's the reason why an silence ni Lord, bugto, may rason kun kay ano. Because again, if we are willing to listen, if ig-o-open mo an imo ears kan Lord, He is more than willing to speak. Karuyag sidngon may barrier kay ano nagigin silent hi Lord. May barrier kay ano, dati bati-batian mo hiya. Pero yana, bagat nagtitikalo yana. Amen ba? There's a barrier, bugto. May reason behind. And it is no accident nga anhi ka tonight. Kasi gusto ni Lord igyakan or ighatag ito nga key ha imo kun paano mo ito iga-unlock utro. And here, the word of God was rare in Samuel's days. Take note na an time hini didi ni Samuel, silent hi Lord, or rare an iya word. But it's not rare in our day. Again, ha aton passage, bugto, rare daw an voice ni Lord. But in our day, it is not rare. An voice ni Lord, diri, bugto, rare. An voice ni Lord, bugto, diri niya ginki-keep up ha imo. Now, the question is, are you hearing the word of God? Clear pa po ba an call ni Lord ha imo? Clear pa ba ha imo an voice na gintatawag ka ni Lord? Because the voice of God is not just a tradition han past. Again, an voice ni Lord, bugto, an promises ni Lord, an mga promptings ni Lord, diri la hiya tradition of the past nga pwede naton basahon. But I believe that it is an experience also of the present. So, kon nababasa naton nga nagmamanifest hi Lord ha ira, pwedeng-pwede gihapon iton yana. Why? Our God is the same yesterday, today, and forever. May nagbag-o man ha imo, hi Lord, bugto, diri nagbabag-o. Amen ba? Now, ano daw la ito nga nagbag-o? Now, God expects man to hear and respond. So, kon hi Lord an imo papakianhan, an iya igbabaton ha imo, gusto niya mamati ka, magli-listen ka ha iya. At the same time, magre-respond ka han iya yayaknon ha imo. Diri la mamamati, bugto, again, mag-o-obey ka. However, asya ini an crucial thing about us. Humans can refuse to hear God's call. Again, diri hi Lord an naglilimita an iya presence ha imo. Ikaw. God's desire is a relationship based on trust rather than force. Take note of it, mga bugto. Kay ano diri hi Lord an naglilimita han iya presence? It's because God's desire is a relationship based on trust rather than force. Na diri hi Lord, nga an imo pag-respond han iya call, pinirit. Pirit mo la. Diri full obedience. Even half obedience, bugto, is still disobedience. So, hin-o an may kapot han key, bugto? Hi Lord ba or ikaw? Now, it is possible to hear the voice of God calling you by name and to say no. Karuyag sidngon, an first mo nga na-encounter hi Lord, ano ba an imo answer ha iya? Nag-yes ka ba? Nag-yes ka ba? Ay, waray may nag-yes kan Lord. Di ba? Nag-yes ka. Pero diri karuyag sidngon nga tanan nga tawo bugtong nga gintatawag ni Lord nag-yes. That is why it is possible to hear the voice of God calling you by name and to say no. Pwede. Pwede hiya mahinabo. May-ada ko example kun hin-o. Like Jonah. Hi Prophet Jonah. Diri tanan nga prophet bugto, diri tanan nga gintawag ni Lord, nagsiring dayon, "Yes, Lord." No, hi Prophet Jonah bugto an aton magigin example dida. Why? Jonah, God told Jonah to go to Nineveh. Kasi nga Jonah, ig-proclaim didto an message ha Nineveh. Kasi gusto ko ini nga mga tawo ma-save hira. Kaya lang, Jonah didn't like Ninevites. Na diri an mga tawo ngadto. And Jonah didn't think that the Ninevites deserved to hear the message of God's grace. Kasi kun diri mababatian an revelation ni Lord ha mga Ninevites, igja-judge iton hiya ni Lord. Hin-o an gin-send ni Lord ngadto? Hi Prophet Jonah to extend the message of God's grace. Kaya yan na yakan ni Jonah, "No, Lord. Diri hira deserving hito nga grace nga imo gusto ighatag ha ira." That is why Jonah went in exactly the opposite direction to the direction that God had asked him to go. Ginpapakadto hiya ni Lord ha Nineveh. Hain man dida hi Jonah? Naka-yellow. Naggo-goodbye na hiya dida. Kumadto hiya ha Tarshish. Now, it can become rare, hano? Again, pwede bugto nga tawagon ka ni Lord, pero an answer aada ha imo kun magye-yes ka or diri. But aside kan Jonah, damo gihapon an nag-yes dayon kan Lord. And I hope ikaw gihapon nag-yes ka kan Lord. But here, bugto, kikitaon naton ano ngayan an mga barriers kun kay ano nagigin rare an word ni Lord ha aton, nagigin rare an voice ni Lord, or may mga times kay ano daw la nagigin silent na hi Lord ha imo. Now, kikita naton ini that our first point about is tinatawag nga selective hearing. Ano nga ba an selective hearing? Pwede an imo barrier, tinatawag naton nga selective deafness or selective hearing. Ano an karuyag sidngon? Selective hearing refers to when a person appears to only hear what is important or pleasing to him or her. So, from the word itself, selective. Karuyag sidngon, an mga tawo nga may selective hearing, for example, it bata, magyiyinakan ka ha iya, pero ma-mention mo ngani an word nga pagkaon, mas nagigin attentive hiya. For example, pinakan, "Kumusta an school? May-ada ngay-an ako didi gin-prepare nga barbecue ha imo." An iya response, diri han kumusta hiya ha school. An iya response ngadto kun ano an gin-offer han iya mama ngadton barbecue. So, adi iton selective hearing. Karuyag sidngon, ginpipili mo bugto kun ano an mensahe nga gusto mo ma-receive. Sugad iton makikita naton nga problema ha mga Israelites. And selective hearing, again, refers to when a person appears to only hear what is important or pleasing ha imo. May sugad ka ba hini nga kondisyon? And makikita naton usa nga example ha Matthew 19, verses 16 to 30. I don't know kung familiar ini ha iyo, pero very familiar na ini. Di ba, may usa nga rich man nga nag-ask kan Lord kun paano nga ba ma-inherit an kingdom ni Lord? Paano ba hiya ma-save? And then, nasiring hi Lord, "Love your neighbor," di ba, "Obey your parents, do not kill." Tas nasiring hiya, "Yes, Lord, na-perfect ko na iton hiya. Ano pa?" Kaya lang, An expectation naton ha iya, hano, ginhimo na kasi niya tanan. Kaya lang may lacking pa. An nasiring, Lord, "If you want to be perfect, go, sell your possessions and give to the poor, and you will have treasure in heaven." When the young man heard this, he went away sad because he had great wealth. This is one example, bugto, an selective hearing. Karuyag sidngon, ginre-receive mo an tanan nga counsel ni Lord, pero ginpipili mo la kun ano an imo ig-o-obey dida. Naintindihan po naton? So, kaki-clear hini nga example, ano? Ano niyo mapapansin na facial expression ni Jonah ngan ini nga young man, young rich man? Di ba mga sad hira? Waray joy ha ira mga facial expression. Waray joy ha ira mga kinabuhi, bugto, kapag na-depart hira han calling ni Lord. You know, if you hear or if you read this passage, nakaka-blessed, bugto, nga an imo papakianhan mismo, kun hin-o mismo an way ha life. Pero gin-refuse niya. Ginre-refuse naton most of the time. Bugto, kapag nag-refuse ka, hin-o an kairo? Hi Lord ba or kita? Kita. Amen ba? Waray mawawara kan Lord kun dumiri ka. Again, usa nga problem, bugto, nga kailangan naton ma-correct is an tinatawag naton nga selective hearing. Kaya damo ha aton, bugto, an diri naggo-grow. Kasi nadiri kay sunod naton man encouragements. But diri kita maggo-grow ngan magcha-change kun puro la sun an aton pag-iinatubangon. Amen ba? May mga uran gihapon. Bugto, bisan ngani it plants, kailangan niya hin sun, kailangan niya hin uran, kailangan niya bungkalon, kailangan niya tanumon para mag-grow. Same gihapon kita. Amen ba? And this is one, again, of the problems of the Israelites. Usa la yana example. Kadi kita ha aton pinaka-passage. They were not just disobedient. Maaram ka kun ano pa an ira usa nga problema? They were discontented. Again, let me give you a background. Han gingawas ni Lord an mga Israelites sa Egypt, ha slavery nira, nagdiretso ba hira ha promised land? Waray. Waray, di ba? Waray anay hira didto maka-enter. And the Israelites, bugto, keep on complaining kan Lord, "Lord, mana la gihap ba an amon kakaunon? Pira na kami ka years nagkikinaon hin mana. Pwede sunod naman, iba naman nga M. Meat naman." Di ba? Bugto, grabe, damo an ira complaints. Waray nira ka-realize an pag-save ha ira ni Lord ha slavery ha Egypt. Even ngani after that happened, gusto nira bumalik utro ha Egypt. Di ba? Nasiring hira kan Moses, "Igbalik na la kami, kun diri ka maaram kun ngain mo kami dadad-on." Imagine that, bugto. Ginggawas ka na, pero nagbibinalik-balik ka. Selective hearing. Sa tingin mo, mag-a-advise pa ba hi Lord ha imo? Sa tingin mo, magiging patient pa ba hi Lord i-guide ka kun paulit-ulit nga nagbibinalik ka? Again, this is one, the problems of the Israelites. Diri la hira disobedient, discontented gihapon hira. Now, ha ira journey to promised land, nasiring ako, diri hira tigda nakakadto ha promised land. Amen, kay iha anin process because of their disobedience and discontentment kan Lord. Now, what happened? Di ba, nag-send hira hin spies pakadto ha promised land. Ginyakan na ni Lord nga ini nga land iyo ini, gindedeclare ko ini nga magigin iyo ini. I-inherit ini niyo. Kaya lang what happened? Tungod nagda-doubt hira kun ano nga klase ini nga land, nag-send hira hin spies. Tama ba? Nakakasunod pa ba kamo? Familiar pa ba kay mag-Christmas party na para may background kita? Balitaw, ha journey to promised land. Imagine that kita ala, Nag-send hira bugto hin spies. Kun ano ba talaga ini nga klase, tama ba in lakan ni Lord nga land dinhi flowing with milk and honey? Tama ba ini nga prosperous or damo ini gin-bless ba ini ni Lord nga land? Nag-send hira bugto hin spies. Now, what happened? Ito nga promised land bugto, it doesn't mean nga gin-promise ni Lord nga waray la hira hihimuon. Tama ba? It doesn't mean nga may gin-promise si Lord ha imo nga waray ka la hihimuon. An promised land bugto, may-ada pa didto iba nga mga tawo nga mga nangungukoy. Amen ba? Diri la hira. Diri didto ginpusas nga pagkadto, "Oy, promised land na ini, pagkadto niyo, okay, pag-farm na kamo adto, pagbalay na kamo didi." Diri bugto, may nangungukoy na iba. Tama ba? May-ada bugto. That is why, nasiring, pagbalik nira han 12 spies, an 10 ngadto, nasiring, "Hala, diri ta ini hira kaya. Kay mga magkusog hira ha aton." Hin-o la an tumuod? Pira la nga spies an bumalik nga tumuod? Duwa la. Now you see, bugto, kun gaano ka-faithless an ira generation. You see kun gaano, napi-please nga ba hi Lord kapag faithless an generation nga nakikita niya? Here makikita naton na may mga butang ha aton life, bugto, nga worthy ipaglaban. The promised land, even though may-ada didto surrounding nations nga nangungukoy, it is worth fighting for. Now, my question is, what are you fighting for? And kun may-ada ka na naiisip, is it worth fighting for? Bugto, dapat ha aton life may ipinaglalaban kita. Nalingkod ka yana ha imo lingkuran tungod may ipinaglalaban ka. Bugto, diri ka makadi ha simbahan, diri ka mag-iin-attend ha imo cell group, diri ka la malingkod nga mamamati han preaching, bugto, kasi gusto mo la. Karuyag sidngon, may-ada hi Lord gusto ipaglaban mo. Kun waray kita ipinaglalaban, waray gamit ini nga aton life. Why? Pinakauna pa la, pinaglaban kita ni Lord. Amen ba? Ano an gamit han cross, bugto? Kun mayakin ta, okay la, ma-wake up la ako, and then trabaho, and then ambot na la kun pira ini ka years nga akon life. Di ba? Bugto, I want to remind you nga ha katikangan pa la ginpaglaban ka ni Lord. Now, the question is, kun papakianan ko ikaw, what are you fighting for? And is it worth fighting for? May naiisip mo dida, mga tawo, ay, mga tawo, worthy ba iya ipaglaban? Di ba? Hala. Now, to determine, na-question niyo na ba ha iyo kalugaringon? Ano nga ba tak ipinaglalaban? To determine kun worthy iya ipaglaban, tatagan ko kamo hin key. To determine if it's worth fighting for, kitaa an possible outcome. Karuyag sidngon, magla-last ba hiya or diri? Now, the question is, ano nga ba an imo ipinaglalaban? Kun if it is your relationship with the Lord, worth fighting for ba hiya? Yes, bugto, because an imo ipinaglalaban, eternal. Tama ba? It's not just temporary. Diri pwede yana nga may faith ka, tas tomorrow, waray na hi Lord. No. It's permanent. It's eternal. An ipinaglalaban naton yana nga relasyon ngan faith naton kan Lord, it's eternal. Kaya it is worth fighting for. Kun waray ka pa yana ipinaglalaban, bugto, I want to suggest, ipaglaban an relasyon mo kan Lord. It is worth fighting for. Amen ba? Bugto, life is a battle. Diri po easy an life. Again, life is a battle. And the best things in life are worth fighting for. Ipinaglalaban mo ngani an imo career. Ginpapaglaban mo ngani an imo mga wants ha imo kinabuhi. Ginpapaglaban mo ngani an tawo nga diri man dapat para ha imo. How much more, bugto, an imo relasyon ha Ginoo? Makaka-relate kamo? Bugto, kadadamo an aton ipinaglalaban. I'm not saying na ipinaglalaban nga general hiya. For example, worthy ipaglaban, bugto, nga kapag lazy ka na, hala, labani an imo kakaturugon. Amen ba? Diri ini about general na, ano na, ipaglaban ha relationship kan Lord. No, mga basic principles yun, bugto. Kapag ginhuhubya ka, labani. Kapag nadiri ka na pag-attend ha imo cell group, labani. Amen ba? Pag 1 week ka na diri nakakag-journal, bugto, labani. Kay ma-1 year iton. Amen ba? It is worth fighting for. Ginlalaban mo ngani an imo 6 a.m. nga klase, an imo 6 a.m. nga travel, how much more an imo relationship ngada kan Lord. Amen ba? An aton 24 hours nauubos pag binasa ta it libro kon nagbabasa ka talaga. Pero danay ada la kita it aton mga cellphones. Bugto, our theme for tonight is about answering God's call. And God is positioning us kung paano nga ba an proper way to respond that call. Again, the best things in life are worth fighting for. God's promises are worth the wait and worth fighting for. Ayaw igpirit kon diri pa. Again, one barrier, selective hearing. Dapat tanan nga counsel ni Lord, ginkakarawat naton. Tanan na counsel han aton cell leader, han aton pastor, ginkakarawat naton. Para ma-avoid naton an selective hearing or deafness. Again, ha verse 2 to 3, ha 1 Timothy 6:12, nasiring hi Paul kan Timothy, "Timothy, fight the good fight of the faith." Imagine hi Paul, bugto, hiya nag-encourage kan Timothy, "Fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses." Hala, amazing hi Paul, bugto. Ini na iya encouragement kan Timothy, encouragement niya ha akon ngan ha imo. Ayaw pagsayanga. Nasiring hiya, "Take hold of the eternal life." Kay an buwas, bugto, diri promised. Amen ba? Kadi kita ha verse 2 to 3. Nasiring ngani na akon nabasa ha G12 nga preaching. Nalimot akon preacher. Pero kaupay ito niya tawag, nasiring niya, "If you don't know what's worth fighting for, then you don't know what's worth living for." Again, if you don't know what's worth fighting for, then you don't know what's worth living for. Again, bugto, kailangan paggawas mo didi, may ipinaglalaban ka na. Because you are not really living kun waray ka ginfa-fight ha imo life. And let me suggest again, hi Lord an ig-fight. Diri bisan ano or hin-o. Amen ba? Amen. Ha verse 2 to 3, one night Eli, whose eyes were becoming so weak that he could barely see, was lying down in his usual place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the house of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Next, bugto, we don't know for certain. Di ba nasiring ha verse 1, the boy Samuel ministered. Karuyag sidngon, during these times, bugto, hi Samuel, diri pa hiya adult. Bata pa hiya. And according to the Bible scholars, sa mga commentaries na ako nabasa, mga 12 years old kuno an iya edad. Waray man gud certain na ginbutang, but mga sugad iton. And imagine, 12 years old, bugto. Here in our text, maiintindihan naton kun nasiring ha verse 2, "One night Eli, whose eyes were becoming so weak that he could barely see, was lying down in his usual place. Kilal-on naton bugto, hin-o nga ba hi Eli? In the early chapters of the book of First Samuel, we read about a father and the high priest. Again, hi Eli, usa hiya nga high priest han Israel. At the same time, usa hiya nga father. And meaning, kapag usa ka ngani nga priest, you are responsible to read, study, teach, counsel han word ni Lord, both ha mga tawo, pati ha imo mga anak. Tama ba? It's a responsibility hiya han usa nga papa. So, hi Eli bugto, tatagan ko kamo background, Eli was a good man. Eli was a good man, and he had many excellent character qualities. Makikita ini naton. Usa nga example, ma-observe niyo pagbasa niyo First Samuel kun ano niya kind treatment kan Samuel. Di ba, waray niya gin-abuse si Samuel. Waray niya ginkastigo hi Samuel. Waray niya gintagan hin treatment nga diri ansya. May-ada hiya kind treatment kan Samuel. So, usa ito hiya nga makikita naton nga hi Eli, he was a good man. And furthermore, it is clear that the old man had a deep love for the Ark of God. Kasi during that time, di ba, Ark of God pa man. Ngan, syempre, hiya man an high priest, hiya ito nag-aalaga. At the same time, an Ark of God kasi, it symbolized God's presence ito na mga time. And again, kun igsa-sum up naton, Eli was a good man. Maupay hiya nga tawo. Waray hiya sugad nga kuan na character. But, even though Eli was a good man and had many excellent character qualities, take note of this. Eli failed miserably, both as a father and as a priest. Even though hi Eli good, may-ada hiya good nga background, may-ada hiya good nga character, mababasa naton bugto ha First Samuel 2, an judgment ni Lord ha ira. Karuyag sidngon, to make the story short, Eli failed miserably, both as a father and as a priest. The question is, why? Okay man hi Eli, pero kay ano nag-fail hiya? Now, ha first, oh, hain na. Ha first, ala. Kuan na la. Waray ko ada kaapi. Ha Samuel 2, verses 27 to 36. Okay. So, kun mababasa niyo bugto ha First Samuel chapter 2, nayakan ngadto hi Lord na Nasiring man hiya, "Why do you scorn my sacrifice and offering that I prescribe for my dwelling?" Tapos, nasiring didi hi Lord, "I will raise up for myself a faithful priest who will do according to what is in my heart and mind." Ada ito, verse, First Samuel 2, verse 35. Karuyag sidngon, to make the story short bugto, Eli again failed as a high priest and a father, even though gintawag hiya dida ni Lord. Nasiring hi Lord, He will raise up a faithful priest. Karuyag sidngon, one failure bugto ni Eli, he was unfaithful. Paano hiya nagin unfaithful? In God's judgment, Eli was found guilty of negligence. He neglected the specific duties given to him by God. Eli was a good man bugto, waray kita ito dida question. Pero ano an gin-take ni Lord ha iya? Waray niya ka-fulfill an duty niya kan Lord. Kay it's not a question bugto kun kay ano, an pag-work ni Lord ha aton, diri based han aton pagigin buotan. An pag-work ni Lord ha aton is diri based kun paano naton gin-take care an usa nga butang. It's about how we fulfill our duty nga ginhatag ni Lord ha aton. And that's Eli's failure. He was found guilty of negligence. Eli was unfaithful as a priest. So, paano niya gin-despise hi Lord? Now, makadi kita bugto, nayakan kita ha kan Abraham ngan Sarah, nagin silent hi Lord because nag-una hira han promise ni Lord. Now, the question is, pwede ngayan ba hi Lord magin silent kapag waray kita ginhihimo? Kasi may ginhimo, nag-uuna ka, na-depart hi Lord. Kapag ba waray ka ginhihimo, ano daw la an response ni Lord? So, makikita naton bugto, ha example ni Eli, that he despised the Lord because of this passivity. Another barrier, kun kay ano nagigin rare an word ni Lord ha imo, kun kay ano nagigin silent hi Lord, because nagigin passive ka. Paano nagin passive hi Eli? Eli's sin brought about no action at all. Waray hiya pares kan Sarah nga nag-una hiya han promise ni Lord. But an failure ni Eli, he brought no action at all. And sometimes, we are paralyzed by inaction. So, ano an karuyag sidngon bugto? Ano an gin-tolerate ni Eli? When you say passivity, it means acceptance of what happens without active response or resistance. Karuyag sidngon, maaram ka han mga nangyayari, malain man or diri, pero diri ka nagti-take action dida. And it's like having a religion without reality. Kaya we emphasize bugto na hi Eli was a good man. Pero diri iton hiya enough. Nag-fail la gihapon hiya. Naghatag la gihapon hi Lord judgment ha iya ngan ha iya mga anak. Because again, ha pagigin passive naton, it's like having religion without reality han presence ni Lord. Pwede ngayan nagbibinalik-balik kita, pero waray transformation nga nananabo ha aton. An nagigin accountable kita hiton kan Lord. So, it's either nag-uuna ka han promise ni Lord or waray ka ginhihimo, diri iton acceptable kan Lord. Makikita naton why. Eli was immersed in religion. Again, priest hiya bugto. He worked at the tabernacle, hano? Even he lived there. Didto na hiya naukoy. But the reality of walking with God was not present in Eli's life. Pwede ngayan gintatawag naton hi Lord nga Lord, pero diri talaga hiya an Lord han aton life. Eli bugto was tolerant of personal and family sin. Why? Hi Eli bugto, may-ada hiya duwa nga anak. Ngan ini nga iya duwa nga anak, diri hira good parehas kan Eli. Why? When Eli thought that Hannah was, usa nga mapapansin naton kan Eli, diri hiya sugad ka discerning nga priest. Kay ano? Kay an time nga nagpe-pray hi Hannah kan Lord, di ba? Napagkamalan niya hi Hannah nga drunk hiya, nga nakainom hiya. Kay ano ka kuno nag-iininom? Di ba? So, sugad hiton bugto, waray gud hiya sugad, diri hiya sugad ka wise, or diri hiya sugad ka discerning. So, instead nga, hi Hannah pa an nag-explain ha iya kun kay ano sugad hiya mag-weep kan Lord. And here, makikita naton that Eli was tolerant of personal and family sin. But still, diri hiya sugad ka discerning ha iba nga tawo. Waray niya ka-discern an mga mali nga ninanabo sulod han iya core. So, when Eli thought that Hannah was drunk at the door of the tabernacle, ano, he scolded her. Di ba? Nga kay ano ka nag-iininom, Hannah? But when his own sons were despising God's sacrifices and committing adultery, Eli failed to restrain them. Yun yung failure bugto ni Eli. Waray niya ka-discipline an iya mga anak. Eli's sons, tuman an iya duha nga anak, they are from the priestly line. Karuyag sidngon hira an masunod kan Eli. And it is their birthright to serve in the temple. Hira an mga diri mo na kailangan i-question kun ano an imo magigin calling ha life. Kasi aada na ha imo line, may priestly line ka na. But they have used their position for personal gain instead of service to the Lord. Waray hira, bugto, nagin pleasing kan Lord. Why? They are still committing adultery. Even adultery, bugto, ginhihimo nira. And they are despising God's sacrifices. Sugad iton hira ka-evil dida kan Lord. It's like that he knew they were sinning, but waray ito niya ig-correct. Bisan han mga bata pa hira. Hasta dumagko na la hira, mas grabe pa an ira ginhihimo ngada kan Lord. It was too late to do anything about it. An time nga nagyakan na hiya ha 1 Samuel 2, ginyaknan na niya an iya two sons, tungod nababatian na or na-spread na an rumors about han iya mga anak. Nga kay ano sugad hinin mga ginhihinimo han imo anak? Didto na hiya nagyakan. But again, it was too late. Kun an mga bata, bugto, waray namati ha iya han guti pa, how much more han dagko na? And that's the role naton as a cell leader. Tama ba? They did not listen to him, and God held him responsible for not demanding that they listen. Kay importante, bugto, an koreksyon. Importante an disiplina. That is why, if we remove, tatagan ko kamo idea, no? If you remove his two sons, kumbaga, sidngon naton, ha life ni Eli, waray hiya duha nga anak. Ano an magigin image ni Eli? Kasi hiya, Eli would appear to have been a humble man of God with a heart serving Him. Di ba? Kasi again, Eli was a good man. Nagin maraot la an iya image tungod han iya mga anak. Ngan hiya an nagin accountable hiton. So, if we remove his sons from the equation, Eli would appear to have been a humble man of God with a heart for serving Him. I want you to realize, bugto, nga iton nga mga anak ni Eli, suro-same iton mga circumstances sa aton life. Kun tatanggalon ni Lord an imo problema, di okay ka pagkita ni Lord. Amen ba? Kun waray mga difficulty sa life, kun waray mga difficult people ha imo, waray man talaga kailangan kabarak-an ha aton faith. Kay diri man niya mababantad. Magigin sure ka man ngada kan Lord. But there are difficult circumstances and difficult people nga ginahatag ni Lord. Ngan dida ni Lord gindedetermine kun paano ka ba talaga mag-respond. Kun faithful ka ba, ngan loyal ka ba talaga han imo ginsa-stand nga principle ha iya. Here, bugto, nagkamali hi Eli ha iya response. He failed to restrain his children. Kay an accountability, bugto, naada ha iya, and it was too late. An iya mga anak, diri na namamati ha iya. What it means, bugto? Makikita naton na ha pagsulod ni Samuel dinhi, we see the calling of Samuel as an end to God's silence. Didi kita masulod, bugto. An rare word ni Lord during that time, nag-e-end ito pagsulod ni Samuel. Sugad ito kaimportante an response ni Samuel ha calling ni Lord. Because again, we see the calling of Samuel as an end to God's silence and pointed to the beginning of a new priestly ministry through him. My question is, what it means to be called? Ano ba, bugto, an reason kay ano gintatawag ka ni Lord? In Ephesians 4:1, nayakan didi, "As a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received." Nasiring hi Paul, bugto, that again, live a life worthy of the calling you have received. Importante, bugto, an mag-respond ngan mag-answer han call ni Lord because it lights the path that you should take. Unlike Eli's son, bugto, waray hira tinatawag nga modeling tikang kan Eli. Waray ni Eli kapasa ha iya mga anak kun paano ba an tama nga pag-serve kan Lord. Makikita naton kun kaano kaimportante an mag-pass on ha mga masunod ha aton. Kasi if we are not careful, magigin sugad ini an endpoint kan Eli ngan ha iya son. So, the moment God called you, bugto, God wants you to realize that He wants to use you, that He wants to send you, and He wants to serve. He wants you to serve effectively. Nga kapag ngani makilala mo hi Lord, diri la basta-basta nga makikilala mo la hiya, kundi magsi-serve ka gihapon effectively. Magsi-serve ka nga may impact, magsi-serve ka nga may influence, magsi-serve ka nga may-ada nangyayari talaga ha imo life, because God wants you to live a meaningful life. Calling is important, bugto. Responding to God's call is relevant because you are called to make an impact, to make a change, and to make a difference. Kada usa ha aton, bugto, gintatawag ni Lord to make a difference. And if you will just respond, imagine kun ano an mangyayari kun mamamati kita han call niya. Again, second barrier, bugto, is passivity. God is tired nga magkinita ha aton nga nag-iinukoy la kita. It's time naman nga magkiwa kita. Amen ba? Igtanggal na naton an pagkamay-ada hin selective hearing, an pagigin passive. At the same time, number 3, bugto, has 1 Samuel 3:4-7, nariyan dida. Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. And verse 6, again, the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said. So here, hini nga passage, bugto, three times hi Samuel nagbuhat hano nga nagyakan hi Eli nga diri hiya an tumawag kan Samuel. And in verse 8, the third time the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you call me." Then Eli realized that the Lord was calling the boy. Now, Samuel heard a voice here. Again, Samuel heard a voice here. And it is the voice of God. Di ba? Waray man ito dida gin-secret ni Lord. It is the voice of God. And God called him by name. Imagine, an pagtawag ni Lord ha iya, diri la here, diri la got up and went to Eli, kundi gintawag hiya by name. Samuel. Ginyaknan talaga hiya ni Lord ha iya ngaran. So, Samuel was an obedient boy. Obedient ba hi Samuel? Yes, bugto. Kay ano, nasiring didi ha verse 7, Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. But makikita naton kun ano nga klase an obedience nga may-ada hi Samuel. Kasabot niya an nagtitinawag ha iya, hi Eli. Why? Because Eli here, ha iya old age, ngan again, an iya vision, diri na sugad ka, may-ada na iya impaired vision. Noted ha iya nga kailangan bulig ni Eli. So, the moment na nabatian niya ito nga gintatawag hiya, nag-respond hiya dayon. Kasi familiar ha iya an boses ni Eli. I mean, waray man iba didto nga tawo kundi hira la. Ngan an iya is pure motive to help Eli. So here, bugto, different hiya ha aton because kapag familiar ngani kita han word, instead nga mag-respond kita, nag-iiniwas kita. Tama ba? Pag ginsusugo ka ngani imo mama, ala, diri ka na, pira ani, ito three times. Pero ikaw five times, diri ka la gihap nabuhat. Di ba? It's true ha aton. And Samuel came to Eli quickly because he knew Eli was blind and might need help. Sugad ito, bugto, an willingness ngan obedience ni Samuel. And that is the kind of heart na gusto ni Lord ha aton. An madali mamati, madali mag-listen, at the same time, madali mag-obey. Tama ba? We note the familiar form of the call. Imagine, hi Samuel, bugto, diri pa ini hiya sugad ka-adult. Kasi an pag-reveal ni Lord, or asya ini niya first encounter kan Lord. Damo nga mga ways, di ba? Pwede vision, Pwede gamiton ni Lord an usa nga tawo. Pwede, damo nga ways mag-reveal hi Lord an iya self. Pero here, sakto hiya kan Samuel because something nga magagrasp la niya. Di ba, imagine na gad la usa nga bata, tas igvi-vision mo. Diri niya maiintindihan. And first time pa la niya ma-encounter hi Lord. Pero amazing hi Lord bugto, kasi kapag tawagon ka niya, it's not something na you can grasp. Diri ka makakarason nga, "Ay, diri ko ini kaya nga calling ni Lord." No, bugto. Kapag gintawag ka ni Lord, ginbe-base niya nga kaya mo mag-respond. Aadi la talaga ha aton kon mag-yes kita or not. The God of the Bible is a God who reveals Himself. Mababasa naton bugto ha word ni Lord nga diri hi Lord nagsisekreto han iya presence. Dili hi Lord nagigin silent ha imo, kundi ginre-reveal niya an iya self ha imo. And today and tonight bugto, Jesus and His words are God's ultimate revelation. Diri na, waray na gud yana an ipapa-vision ka ni Lord or audible voice pares kan Samuel nga gintatawag ka talaga ni Lord. No, bugto, na-speak hi Lord ha aton through His word. Kun magti-take time la kita mag-meditate, magbasa, or even the counsel han aton mga cell leaders or our pastors. Amen ba? Diri sugad yana bugto, bisan maghinulat ka pira ka years, diri magigin audible ha imo an voice ni Lord. Abrihi lugod an imo Bible. The God of the Bible is a God who reveals Himself. Again, bugto, diri nagigin silent hi Lord. Kun may-ada hi Lord gusto ighatag or ig-reveal ha imo, igre-reveal niya kun willing ka. Ha Mark 6:1 to 6, this is another form han barrier naton kun kay ano nagigin silent or nagigin rare an word ni Lord. Third, it's familiarity. Familiarity. Ano nangyayari dinhi bugto? An example ha Mark 6:1 to 6, importante hiya nga message because Jesus left there and went to his hometown, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were amazed. "Where did this man get these things?" they asked. "What's this wisdom that has been given him? What are these remarkable miracles he is performing? Isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't his sisters here with us?" And they took offense at him. Imagine in verse 5, he could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. He was amazed at their lack of faith. This is the sin bugto of familiarity. Why? Nagigin sugad kita bugto hini nga mga tawo. Waray hi Lord nakag-manifest ha ira. Waray hi Lord nakasulod ha ira because of their lack of faith. Diri hira natuod that Jesus, hi Lord an gin-send para magin mediator naton ngadto kan God. Waray ito nira ka-accept. Why? Familiar hira kun hin-o hi Jesus. Di ba asya man inin anak ni Mary ngan ni Joseph? An iya mga kabuguan, di ba asya man inin kaupod naton dinhi? Hin-o hiya nga maghi-heal ha mga tawo? Hin-o hiya nga magsi-save ha mga tawo? Bugto, sugad gihapon an nangyayari ha aton. Kaya diri naton nababatian an voice ni Lord. Because of their familiarity, they were not impressed anymore. Imagine, pwede unta hi Lord mag-create hin more miracles during that time. But he could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. Guti la an mga naka-receive ha iya. That's the sin of familiarity. Especially kun maiha na kita ngada kan Lord. Ito nga familiarity nga may-ada ka, it limits God's power in your life. Tungod super familiar ka na kan Lord, diri ka na nai-impress ha iya. Tungod super familiar ka na kan Lord, diri ka na nagti-take time para mabatian hiya. Now you question, kay ano daw la bagat waray na hi Lord impact ha akon life? Now ask yourself, bangin nagkakamay-ada ka na ini nga sense of familiarity. Familiarity limits God's power in your life. Bangin parehas na kita didi ha Mark 6:1 to 6. Dan una, bugto, an first mo nga nakilala hi Lord, or han first year mo kan Lord, you are so excited to hear God's word. Pero yana nakadi ka, nagkikinaturog ka na la. Di ba? You are so excited, pero yana, you are so exhausted. Di ba? Dan una, grabe an aton fire mamati han word ni Lord. Grabe an aton fire mag-cell group. Pero after 2 years, we are so exhausted mag-lead hin cell group. That's the reality, bugto. That's the sin of familiarity. And you question, "Bagat maluya naman ako ngada kan Lord? Bagat waray naman impact hi Lord ha akon kinabuhi?" Because of this, there are a lot of dangers, bugto, han familiarity. Dan una, an imo persecution, nagtitinakas-takas ka pa para maka-attend ka hin service. Pero yana, waray na nagbabawal ha imo. Waray ka na liwat. Di ba? Dan una, nagtitinakas-takas ka ha imo klase, ha imo trabaho. Pero yana, gina-allow mo nga tagan ka damo nga loads. You see the difference, bugto? Bangin may-ada na kita sin of familiarity. Ano an dangers? An mga butang nga kailangan tagan mo value, diri na nag-i-impact ha imo. Karuyag sidngon, diri mo na natatag an tama nga appreciation han imo cell member. Diri mo na nase-celebrate an iya small wins. Kay para ha imo, ay, process man la iton. Sunod, dapat an mga ig-celebrate-an, mga dagko na. Aliwa. Di ba? So, natatagan naton hin less important an mga small wins naton. Sugad ito an sin of familiarity. And at the same time, nawawara aton an mga gini-entrust ni Lord. Kasi diri naman sugad an drive naton han before. An drive ni Lord kasi nagtitikakusog. Pero an imo drive ha iya, nagtitikaluya. Kaya habang nagtitikaluya ka, diri ka maaram, napapasa na ha iba. Tama ba? It's really true, bugto. It happened to me kasi, an nag-abit hi ate ha Saint Camillus. Na-experience ko ini hiya nga familiarity because an na-admit hi ate, hospital man gud hiya. And then nag-hospital man gud liwat ako. Kay iya, mga night pa, naadto hi ate morning, nasiruhan hiya, night na. Night na kasi liwat ako kumadto. Tas kay iya kay may toxic hira. Ito ba nga feeling na, ito, pwede ako na la hini? Magkaka-active didto nak lawas kay kulang hira hin staff. Tas naghihinulat ako nga maaram man ako nak hihimuon. You get my point? And then, that time nga na-admit hi ate, nangangatuok ako kasi an ginhihinakan han nurse ha akon, akon man ito mga words. Like, for example, "Ma'am, kadto na ikaw pharmacy, kuha ini nga bulong." Nangangatuok ko kasi sensitive ko ngadto nga, ako man ito nagyayakan. Kay ano yana, ginsusugo na ako. Di ba? Dan una, bagat pagkadto, mag-VVS ngani han pasyente, bagat aktibar ako, pero ngadto naghihinulat la ako. Ito nga, pwede ako na la mag-BP kan ate. Mga sugad ito. Kasi familiar na ako. May-ada ngay-an kita tinatawag nga body memory, ano. Kasi kasabot ko, nangalimtan ko na an akon mga skills sa hospital. Pero at that time talaga, as in, kata-active nak lawas. Kulang hira staff, naghihinulat la kami. Pero nak lawas, maaram kon makain ako, ano na kukuhaon. Pero waray ako right. Diri man ako pwede magbida-bida ngadto. So, nagre-renant na la ako han akon kilala nga doktor ngadto kay waray pa hiya. Pero you see the difference, no? I realized didto, bugto, that, ano man? Ibubutang ka talaga ni Lord ha sitwasyon nga para imo dati ka na dida. Ito nga parang, "Uy, ako la in maaram hini. Ako la in kuan, ako in ginsusunod hini dinhi." May mga times ngay-an talaga igbubutang ka ni Lord dida. Diri para igpakita mo an imo kadatihan ha imo skills dida, kundi para ig-test ni Lord an humility mo kon masunod ka, kon diri na ikaw naada ha posisyon. And it's really, really hard. Kakukuri, bugto. But one thing I realize, if you are seeking growth and change, humility is vital. Kapag maiha na kita ha ministry, sanay ka na mag-preach, baga 2 days, kaya mo na, tas okay man la ito, mamamati man la hira ha imo. Your sense of familiarity. Diri na ako nagpe-prepare na akon cell group, kay 10 years naman ako nagsisinuro cell group. Familiar na akon mga igno-notes. You see, bugto, the sin of familiarity destroys you. Hinay-hinay. We are so familiar han mga ways ni Lord na diri na naton nakikita an mga gusto ni Lord igpa-experience otro ha imo. And didi kita igbubutang ni Lord ha shoes ni Samuel. Diri han usa nga high priest nga sanay na magin priest, kundi usa nga bata, bugto, na igmo-model ha imo kun ano or paano magin humble pag-respond han calling ni Lord. It's not about the years of your experience. It's not about how good you are ha usa nga position or ha usa nga skill. It's not about your gifts and talents. It's not about your beauty or your knowledge. It's about how you respond to God's call. Obediently following God's commands in your life. Often when we are familiar with things, we quit noticing them. An mga small acts of kindness han imo cell group member, diri mo na na-appreciate. When we are familiar with things, we tend not to celebrate them as we once did. Bugto, familiarity tends to rob us of our wonder. Ginugul-an na kita pagbinati han boses or an messages ni Lord. Para aton waray na hiya impact. Kapag ngani an topic about provision, na diri na kita kay sanay na kita. Pag an topic ngani about blessing, kadadamo an na-attend. Pero an topic ngani about sugad hini, diri gud na kita sugad ginaganahan. You see, if you're seeking growth and change, bugto, humility is vital. Kapag ngani madaop ka kan Lord, igpo-position mo man imo kalugaringon nga bagat an first time mo nga na-meet mo hiya. Di ba ito ngani nga bata nga pag-uulpot it imo parents, nagdadali ka? That is the kind of heart, bugto, nga gusto mag-remain ni Lord ha imo. Kasi asya iton otro-otro nga nawawara ha aton. Samuel's attitude was willing and obedient. Sugad, bugto, nga heart na may-ada hi Samuel. Diri ginkakapoy, bisan three times na hiya gintitinawag-tawag. Bisan time na an igkakaturog, mabuhat la gihapon. In 1 Samuel 3:9 to 10, Eli realized that the Lord was calling the boy. So Eli told Samuel, "Go and lie down, and if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" So Samuel went and lay down in his place. The Lord came and stood there, calling as at other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." What are the three barriers, bugto, kay ano nagigin silent hi Lord ha imo? Number one, selective hearing. Number two, passivity. Number three, familiarity. Bugto, if you want to answer God's call ha proper way na gusto ni Lord, simple la. Respond the way Samuel respond kan Lord. Waray iba nga principle. Waray ka kailangan ig-straight nga himuon. Simply, be willing to listen and be willing to obey. Samuel obeyed, listening as God told him. Bugto, God's true word can only be heard by those who are receptive. Again, God's true word can only be heard by those who are receptive. Hi Lord nagmamanifest ngadto ha mga tawo nga may-ada pa space ha ira kasingkasing para ha iya. Bugto, God is not forcing Himself ha imo. But He is reminding you na apart from Him, apart from your achievements, you are still nothing. Kay even though ginre-reject mo an call ni Lord, diri ka niya pipiriton Pero padayon ka niya igre-remind. That's how He loves you. When we don't answer God's call, we're saying we know better than He does. Now, I will tell you, kay ano daw la ginre-reject naton, bugto, an calling ni Lord? Tungod diri mo gusto? Or madi-delay an gusto mo anay han gusto ni Lord? We should train ourselves to hear His voice, listening when God speaks to us. Just like Samuel, bugto. The next time, when you hear God, obey. Let us not take God for granted. Sugad, bugto, an attitude ni Samuel. Gin-miss ba niya an opportunity? No. Gin-take for granted ba niya hi Lord? No, bugto. Nasiring hi Eli, "Go and lie down, and if He calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" Ano an ginhimo ni Samuel? The Lord came and stood there, calling as at other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." Bugto, pira na ka beses nga waray mo ini ka-utter kan Lord? Na instead na ikaw an mamamati, ikaw an nagyiyinakan kan Lord. The key for God not to be silent in your life, allow Him to speak to you. Listen. Just listen. And know His heart. Look at this illustration. O, di man Samuel 2. Rarayo na niya. According to Pastor Carl, at the end of the day, we will be held accountable not on how much we achieved, but how much we obeyed. Amen po ba? Again, at the end of the day, we will be held accountable not on how much we achieved, but how much we obeyed. Imagine, bugto, the life of Eli and his sons. Aada hira ha position, pero waray nira gamita ha tama. Ngan ha years nga pagsinerve nira kan Lord, nga kasabot nira acceptable kan Lord, doomed failure, judgment, kasasayang, bugto, an life nga gamay-ada hira. But God is calling us today, tonight. Mga Samuel ha aton. Someone who is willing to obey, and someone who is willing to listen and to obey. Look at this illustration. This is so sad, but true. Most of the time, we hurt ourselves to fit in. Tama ba? Ginsisinuksok mo nim sarili ha calling na diri para ha imo. Ginsisinuksok mo, bugto, an imo kalugaringon ha environment, ha position nga diri ka man dida gin-place ng Lord. Maaram ka kon hin-o nagkasasakit imo sarili. It is still you. Imagine that. It's not God nga nagtatanggal hiton. It's not God na nagti-take hin pain ha iya. Imagine la, bugto. Just like Eli's son, an iya mga anak, aada na mismo ha iya. I mean, diri na hiya matatanggal. An mali ni Eli, an pagdisiplin or pagpasa han priestly ministry ha ira, or an pagkamay-ada hin right relationship kan Lord. The same is true with us, bugto. Imagine na la ha imo life, apart from the Lord, maaram ka kon ngain ka gintatawag ni Lord. You spend your time crying and crying every night. Waray ka nakaon-kaon, gumasa ka pa, nasakit ka pa. Pero after that, waray la gihap may nangyari ha imo, and still mas nagdako pa lugod an resentment ngan grudge ha imo kasingkasing. It made you more bitter. But if you suffer doing the will of the Father, worthy tanan nga tangis. Worthy tanan nga pain. Worthy tanan nga pagpiniraw. Worthy tanan nga gasto. Worthy tanan nga pag-sacrifice. Because, you know, The Lord records everything that you are doing for Him. And He is preparing a prize for you and me. Do not allow yourself to fit in ha places, bugto, nga kon diin sasaktan mo la gihap an imo sarili. Why? Imagine God. Maaram ka kon ngain ni Lord ginpili nga umukoy? Diri ha pinakamaupay nga place. It is in your heart. Ano ba an may-ada ha imo heart nga gusto ukyan ni Lord? Ano ba an may-ada ha imo nga ginbibiling-biling ka ni Lord? Ano ba an may-ada ha imo kasingkasing, bugto? You see how gracious your Father is. If God wants to speak to you, will He find you listening? Or are you prepared to listen? If not, allow Psalm 95. Today, if you hear His voice, do not harden your hearts. Let us all stand. Church, each of us has different callings. Again, each of us has different callings. And I want to tell you that we are not choosing, or you don't choose your calling. It is Him who defines your calling. And kon may-ada man kita sure yana, God calls us to service. Diri an mag-uuna kita, diri an magigin passive kita, kundi the fact that you are here today is the sign that you are looking for, that you have been called by God. And God is asking for your participation. We are not called to do everything. Kay waray kita rason, bugto, nga makapoy hin durodurohan kan Lord, because God is so diri balance ha tanan. God knows you are not called to do everything. But you are being asked instead to be obedient and faithful in the place where God has put you. Ayaw pag-mind han calling han iba. Ig-mind, bugto, an calling nga ginahatag ni Lord ha imo. An duty nga gin-place la ni Lord ha imo. An role. An imo purpose. And allow God, bugto, to tell you that it is not burdensome. It is so light because there is price behind all these things. And again, it is the price worth fighting and worth living for. Church, do not harden your hearts. Allow God to speak. Allow yourself to hear God's voice tonight. Just be still in the presence of our Father and allow Him to embrace you. Allow Him to speak to you once again. Allow you to experience His power. Lord Jesus, Father God, Lord, we thank you, God, for your word tonight. It is true that your word is alive and active, Father God. It is a sharp-edged sword, Lord. Right now, God, receive your word, Father. Lord, we want to be changed by you, Jesus. Father God, we want to respond to your call. We want to be familiar with your voice. Lord, once again, revive the childlike faith in us, God. Do not be passive, Lord, for us to not be familiar with your ways, with your word. Lord, revive the excitement, God, to know you more. Revive the passion, God, to serve you, Lord Jesus. Lord, revive us once again, God. We have come to know life. We have come to know the way and the truth. And that is you, Jesus. You are the one who brought meaning and purpose in our lives, Father God. And we don't want to go back in the past, God. We don't want to go back to our old life, Father God. And right now, Lord, we declare, Father God, we declare, Lord, that you are more than able, Father, to destroy all the barriers, to destroy all the hindrance, God, for us to come to you. Lord, right now, we declare your miracle power, Father God. Lord, act and move in our lives right now, Lord God, once again, Lord. Move in our lives, Father. Be our Lord. Be at the center of our lives, God. Be our King, Lord. Lord, right now, Father God, Lord, sit again on the throne of our hearts, Jesus, God. We don't want, Lord God, to call on you, Lord, Lord, and didn't mean it, Father. Lord, we want to be changed by you, Father God. So change us, Lord God. Change us, oh God. We declare that there is no ways of the enemy that will prosper, Father God. No matter how he tries to hinder us to come to you, Lord, your grace wins, Father God. May kadaugan kami ngada imo cross, Father. And we declare, Lord, we declare the victory that you have won for us. Lord, we will live a life victorious for you, Father God. We will live a life worthy of the calling that we have received, Lord. Many are called, but we are chosen. But we have become one of the few, Lord. How blessed we are, God, to come and to know you, Lord God. And right now, Lord, revive us, Lord, revive us, Jesus. We want to live for you, Lord. We want to serve you, God, until we grow old, Jesus. God, oh God, oh. Come on, church. Let us worship our God. Let us sing this song to Him. Mananatili sa'yo, lilib, sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa'yo, lilib, masumpungan ka. Yes, God, ito po ang aming nais. Mananatili compares to you, God. Waray ka kay kukumpara, O Dios. Oh, God. Lord Jesus, tonight we resolve and declare that we will follow you all the days of our lives. Lord, we are backed up by your power and your glory. Lord Jesus, thank you, precious Holy Spirit, for the conviction. Every time we fail, every time we are tempted, Lord, your word is always available, God. We thank you for your word, Jesus, Lord. Padayon mo kami nga i-guide in every day of our lives. Lord, we just want to give you praise. We just want to make you smile, Lord. Let it be our goal in every day of our lives to make you smile, Father God. Jesus.